Khon bamon anglong kedo karbi arat atum along nilitum apherangki Indrajit teron kahom redam. Longnit pen kahelo kilometer krip hoso se ada khon bamon anglong along kedo karbi arat atum nilitum karbi daily news apherangki manja pen Indrajit teron kahom redam. Ahok karbi anglong arlo pinangan adim along pini arni anta karbi anglong lapen Assam along ri along Parivartan Sarkar dokok aphita Karbi Anglong arlo non puta network kawe melang kawe kisu kecelang ahem kawe kidam kiwang kisung towar kawe osomar lok pasar li ahem kawe penceng lok kilidam de ke phodun de aden setame dopiklang lason si Karbi Anglong arlo pen khon bamon anglong ahawar setame kapa phidun pik ahawar binong ahok labangso ahawar along election ahot lotangte aparti tin atum tadam si ason kacing thur awar sai nang pipo pusi cecak dam bonta piniarni an setame madu a party atumta haidat lotangte khon bamon along kedo akar bi atum aphan tengni datte tipusi nang pachini dun lason si kewangji MSC election aprangjung si madu a party setame mesen pen towar nang selam pilotangte rong arat pen aning karong aning kang sampen pahaidun jipusi nang pachini dun lason si ratsai klembang phu deuri terang alangli methang jongjung atang kapen si towar selam pidamlo lason si rong arat setame aning aklong pen deuri terang aphat kachoruk pajir dun manja pen Indrajit teron report Khaib Daily News. Kadom nili ladak na ke humri lake long nit pen kilometer pho so se mate 20 kilometer ba 15 kilometer la son adak do ladak khon bamon anasi nili na ke humri lo labang so arong mate ahawara long rong kep an bagdo la pen ladak pinaan abang phu abang phi aphai stame do pik la pen ladak kapre arat stame do ladak kisung ki boy alam the kapachini je phansi nili tum Karbi Daily News kelang arat aphan ladak ki humri nang pa do pilotang ten hekpon longji nang litum ladak rong arat pen stame jongjung atangka cipadam lapen methang atum ka cipaduk ang ichipabu pru pen si amethang kedam kiwang ke mesenji pu aphan ke matha pen to war stame chi selampon bomlo alang litum akisung ke boy stame kaprek a sorkar atum dam bom lo mate non ki do bom a sorkar sitame ma du a sorkar talang litum han kira pi pajir je pinlang lapen alang litum ladak kiso kiun e sitame kachipon kachiwan sitame alang litum pe mate ja e ason pen si alang litum chiwan bom lang alang litum kisung sitame rat atum aphan ke pachini ji aphan si nilitum na humri lo tapi non alang litum teklong ji lake non alang litum sitame methang kedang ke bang tuwar ci salam pon bom lo ladak doktor ta ave so kelang hem ta ave lapen loke charli hem sitame ave lason thak ladak pinaan rong arat sitame loke charli ji ning khang atum sitame do bongso tum sitame do lapen kaprek awar sai ko chilong dunji mate aning je kilong nang ji arais an sitame kilong dun un e da jok alang litum aning kan sitame la pusi pa phidun bomlo la sinon ki do sarkar sitame alang litum chipulo deblo bolo Karbi Anglong sitame lapen alang litum di chingthur olo pusi chipu bom along amai meeting long sitame bon sitame alang litum chichini ne atok ano ke non puta network ka ve dim sitame dolang lo ke charli dim sitame avelang la pen kijun ke mesen alang sitame long pon pelang pu dim sitame dolang la sino nilitum nang litum phan Karbi Daily News kelang arada phana paklang ponji la son na tuwar sitame dolang ladak aki it thing atuwar ke litum thek pon long le ladak ke aduk si thek long ji la pen arlong buroi sitame thek pon long ji la son atuwar sitame dolang lasi chuningri dunji non ki dobo ma sarkar tuliram rong hang alang li chipuer Karbi Anglong ta chingthuro lo pu bon sitame alang li tum hem ki do pen chingthuro lo pu ke alang li tum pun e lasi alang li tum atok ano sitame nang humri non ladak nang li tum akisung ki pho nang li tum thekpon longji lasi chuningri dun Karbi Anglong along thedung
कि चाड़ी कि थे कि रे तुम सिता में लासोन आदिम नंग हुमरी था लापेन रात अथेंग नो पकलांग पोन था लापेन इसी को चुनिंग रिदुन नॉन लदाक labangso adimalong ke omorsing tiso afansi aningkan sitame pahaidun velo pusipu alang litum pen sitame alang litum ladang na humri repin lang lapen alang litum bang wepin lang alang litum kisung ke boy alam talang li chinine sitame alang liphan ning ke chetepen alang liphan rong arat sitame pahaidun bom lo bon sitame alang li abang rong arat kisung ke boy non puta chinine lang alang li kirab dia phan non puta vang velang pusi alang li tumen opachini jong si alang li jong si noni poi mc election jong si thudun mate ka prek sita me thudun pulo tangte prap jin pen ladak tuwana pinang po pusi pulo lasi tuwar jong si na pipe pulo tangte alang li tum nona phonga bangke bjp sarkar aphana bangke alang li tum kroyun elo pusi pulo jong si komane abang pu jong si election thudun ji pulo tangte election se aprang si ladak tuwana pinang po alang li jong si tuwana pithek pulo tangte alang li pang alang ni tum rong arat pen stame nona phongke si rap dun po pusi nang beta nang pali dun lo tangte alang li tum pe the thini arju pon ji tangte la bang so dim lo nang li tum ningkan pan me si me thang tuwar si selam pon bom lo tum kan pot sok ni dulu ya ron apa mana tem lo kan koi phi ke chini dia mati non halang pola so da kan kan proxy baken tum bona pon bom ini bom lo ya tem pon bom la si dari ta tempo tame ajat ka nang kisu ke unip tame tum chipon bom lo choro lola le pan sitame puthon ne lika preg ba pu pan sitame arju poi tangte nang li tum non ke claim bom ke kopia phan lo ini tumge ini lo sarat ini tumda bang sokara sorda nang lang lede lo lasi non ni je hobida phan ni je si claim le sarat choro lo alang li tum same na pachini lo alang li tum ke dam ke wang ka siksa ga join ne se alang li tum me thang thur plut si me thang a jakong a khi chipadam si alang li tum me thang atowar sita me se selam pon lo pusinang pachini lo tangde puthon ne ali ka preg ba pu pan tame arju pon thuji tangte la bang so tuar pen sinari tum ke so ke un esi tame chipon chiwan bom lo ma kalau hok la satuar hari ni tim ko ale ni kan sarkar apra sarkar kongres ada ni kan fi phai lo perjumlah nang lang le dapat tuar common tuar na ke si akonon thak bp tas tame election dak nang hai dak dok kar biang long nang hai dak dok ta pe ning je la ke hala tum ke bang tala pu hala ni tum hai det tek kar biang long di blogi pu ni tum phanang than sem nang than pen non tuan na chun chilang chunyi kali non ni tum long ni pen mai khik throk hilus tame tum long tuwa dang le job kar pata nan ke kusana job kar ne latabe sino ni tum si ko ane si paduk nang le pari khau tame ni khreng tame kisu tame pai ong le tem pu chu hang po tem pu hang tame kang doi pen si ni tum ha dong ni an palili tum ane kisu ni tum si non rong so si paduk lo tum rong khorong throk ting wai si non ni tum si bonai lo le thi non si bonai la so thak si thu si lang ti nang ni tum kap non cái đam tanga sarkar halong ka chak chipu ke menai lo pulo same nang ra ba la si non ma ke ni tum ke la so atwarang ka lang pe padu same ni tum non ka chingwai pon bom rong ru pen ke non pen ke kumama la independent masin ni tum yong dap sor mene non pen ke la ruling nam ha ke ni tum ke ke ning hang helu सरकार रही न लॉन्ग सिता में नहीं तुम लॉन्ग सुनी न कॉलो तासिली नहीं तुम लदाक पेन लॉन्ग नीट पेन लदाक 2 kilometer ta so sean lo सिता में नॉन पू सिता में नहीं तुम हन पिने न के राबस तादे la si non ni tum si ladaak rong sor pen jungjung ni tum doan rong hom rong tri pen ni tum chupang room si non la sot wa ni tum chubonai la si non la son dak taxi non omorsing tu so sita me non ni ki hai non kan phota pleng ke non non puta me ni tum hanta ni tum hi a tuar ke nang bonai pi gali wang mata wang we ta pe ni tum sik sik long le la si ni tum chupa hai pen ni tum thang tha le ve la si non ki bang ji la bang ke ni tum ka prek sapan sita me ni tum rong sor sita me ni tum bang ke chilang bonang ko la si ni tum non la an chupa du pen ajoy ni pen ni tum laan ro kam jam sitame ni tum
kam sokirot pen danglok ni tum bilek kam sitame ni tum do ipik sitame ni tum patu nang kong so kam kam jang bi kok pen sokro bi kok pen ni tum so kam ni tum gari sitame kewang ya to watawe na si ni tum la so to wa ni tum bunai nang kong tante la bang so atuwara long komane sorkar do bom hod na kira pason dulu ma ni tum ma prang medali tu la so nak thaka inang nang tu bunai pi ko ke ni tum phana vipina la si non jong si la so te ni tum phanang rap thek pulu tang te ni tum no son em same mala so emisi tame ni tum puthol ni tum la bang ki chui tame na non so na te pulu te ni tum lek phansing tu vai pona ko tante nangli tum rong alom mane kiso kyun e dolo protam te hola so kiso non e long ka chelang ji adim do ma ave ni tum non puta ave rang la na pung long ta pusi do re lo kiso tame ni tum pusi chak na re lo la si son si de bom lang tu ketang nangli to phan labang so report nang ken news lapen 365 news ni India Karbi daily news lapen news first lapen news 24 Karbi Anglong labang pho nili to phan report nang ken ateng pen labang so atowar kadoga wita chini pen la so rong khonpamon area long mentuni pen tami alangli non sarkar dor pomatum pini anta towar ko sonone ke do lapen munit kedam ke bang an kisung no ne lapang buji je jini ne pinsi la de fu town along si pamat chot bahire pen ke jur anglong atok la singhason angkang mate khonpamon akengri lapang so towar ka heng no pen jok pini rathur pak pen tami bonai pon lo pen nilihin pen tami JCB pen tami kam claim pa jepan nilitum chisik jedang bom lo laposi kado gawe tami chini nang ji non edo bom sarkar atum lapu an development chingthur ulo pusi alang litum kipu sitami pini arnian tami alang litum ke claim ke dam kheklong lela laposi nilitum abangke nimethang jung pen ladak singhason mate khonbamon area along akisung chinisi nilimithang mat chithur plut pen JCB pen kado gawe akera bi ban nili chisik tanglo lasi kado gawe ras tami labang so along nangli tum sitami la raja kisung along nangli tum kado gawe tami nang chiradun pera sote nili him pen tami nangli tu aphan tami chuning relo la pen non sarkar do bom atum sitami labang so atwar kimisenji kusonsi ke gedam ke bang hubida ke mesenji labang so abang ke matha pona sonte nilihin pen chuningri ponlo laposi la non gedam ke bang ato phan pen keso kiun e pen chenglok pen school la pen gedo gedam la pen kado kawe gari motor ke chipon nipin anglong binak laposi la an hubida pen nanglitum kado kawe le klempet pe sidami aningkan wanga sarkar ke ekdam ta chelar hubom no ta so ke chelar logo along tami kado gawe rala tum tami election hudlo pulo tangte towar ben lang ring hai nang puna pipo pamen pen kai kita election por uten pate pokam sitami election hai delote muni tum aning chelar faktiti asila sona te nilituma hin pen ke ning duglo la pen la person ke chong thui nang ni rara phan asike tangte la solo nali tum sitami nangli tum ke chipidun award sitame chipidun welo tangtola phan kumama phan si pidun ke dam tangan kan anke idam tang ke la non omor tang sistem se pi la omor sing tis phan si pi la si hai bom lo mate hai bom lo se tame nangli tum phan nang le de nang lang le de la son he de non next ke son de nang lang le ke pi te khet to tangde non la bang so atu wara long la da long nit sia hemlo lang le deuri terang stame election thu dun ji pusipu la so tuan non alang li sitamina selampi pubon non JCB pen tante alang li phan kopi ne pude indoma la son silam ji tuar mesani phan pulate laga chera bonang ko di alang li sitame jongjung akhi pen sitame chipadam pen angli tumat han ke mesena tuana selampi pulote nangli tumpi ke mesi pudum pama mate kheno akhi mera la kurang tulo la son ke selam thegi kapana thek por